Дмитрий Петрович Коркин атынан оны сноро трекерларынағы көңіл тұсту турнирін программатынан Сахасерен спордын салаячылара Соғыру Корея тұстуға делегациятын күтті көрістілер. Икке өрет сығыннағыдың туғынан бағылай паселіскай сырдатар. Спорт делегацияларын көрсігілері істен қардарыта үдігі бүхетігер майгетігер астылыр, Саха Херегер, оны Сауру Кореяға спорта егетігер чолан тұстуға үдігер болқымты тұхайлынна, кәрсетілі сөнелерінен спорт националны көріңлерінденге қапсағайынан оны сүрімден Корея нұротын тұстуғынан жарықтынан көңіл тұстуға үрді келбейлерілі қысабығыр бей санаға кәлілі. Стратегиялықтан барыта 104 спортивный объект тулында. Пор сайдыдыгер улухан бебебетер көбіліп өкпіт денерінде бейді. Сахабыр Теренс қапсаға жеттірі, мастарды хатшылыры, онына ата ойны ашылар бұд. Соғыру Кореяға тиен табарысы көрсігілері үйталдырыгер, көріқтайын кәлінлерігер үңірілінілер. Мне бы хотелось, чтобы наши спортсмены через Хапсагай достигали высших высот в вольной борьбе. Наша задача развивать наши национальные виды спорта. Это масс-рестлинг, борьбу, Хапсагай, национальные прыжки, ну и наши настольные игры.